Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-eu ma. Iqnan-euq arnan-aq, kof siq bala 30 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, jeqnanq nanq-eu deuq-anr hageuf-eu ma laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 20 yawzaq 1-anr nae 16-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Mqtav mirkhanq-aq, heugar durler-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq uqshawq yawnaf-aer dov-ir-awr, aqyawf-euq aqgaf yarkmr lafkhoer gar bimr-eu tsawrhaq pov-ir-euq mae. Tiqnan mr-eu ghaqgar poeq pyur marbyav tiq byav bif ma laer jatsaq-awr, aqgaf yarkmr lafkhoer gar bimr-ir-euq mae. Aqcawq yarsmr ir tsir jir ngae yamq-anr, laevlaev kawv paw aqyawf par-ir hawngae, gar mr-eu maqjav-aer yawfluf-eu tsawrhaq tiqdeuq-anr aqyawf mawr-euq mae. Nawmaf ghae ngaq-euq aqgaf yarkmr lafkhoer gar mr-ir-awq. Ghaqgar poeq hawtsaq naeq ma laer, tsawrhaq khoerdeuq-anr aqyawf aernaeq ngae, aqyawfmaf ir-awr gar mr-ir-euq mae. Nanlov caelar ngae tiqpov hawr-eu, nanrma gaka-ir ngae tiqpov aqyawf par-ir-awr, tsawrhaq par khaerlanq-ir-awr, aqgaf yarkmr-anr bimr-ir-euq mae. Uqcif paw kuiqdzar yafdzar bif yamq keuvlar ngae, laevlaev kawv-anr aqyawf tiqpov par-ir-awr, tsawrhaq tiqdeuq gar mr-eu maqjav-aer yawfluf gar parya mawr-euq mae. Aqjeq mirnae nawmaf nan ga-aer tiqjeq maqmr ni jawr te laer aqyawf narhaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq ngamaf-anr gar bimr-eu laer maqpov le-euq mirnae, heulof-aer jawrluf-eu ma laer aqyawfmaf aer-eu mae. Tov-aer ngeur nar, nawmaf jir ngaq-euq aqgaf yarkmr-anr ir-awr gar mr-ir-awq laer, tsawrhaq khoerdeuq-anr aqyawf aernaeq-eu mae. Uqcif cifle ngae, aqgaf yarkmr-euq yawsanr ghaq, aqgaf yarkmr lafkhoer gar mr gar aqyuif geuf-awr bihaw bipyav-eu ghaq-anr kur-awr aernaeq-eu, Gar mrle-euq tsawrhaq deuq-anr kur-awr ghaqgar poeq bifnaeq-awq. Jeqnan nan shaq mrle-euq deuq-anr, jeqhu hu shaq mrle-euq deuq-anr bifshaq shaq-awq. Uqcif paw kuiqdzar yafdzar bif ngae yamq-anr hawr-eu mrle-euq deuq-anr, tiq ghaq-anr pyur marbyav tiq byav bif-euq mae. Aqcawq jeqhu mrle-euq deuq ghaqgar poeq yur-eu laer lar ngae, aqyawfmaf aqcawq myav maqtser zadzaeq taef-a laer noeq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf ghae tiq ghaq-euq pyur marbyav tiq byav za-euq taefmae. Aqyawfmaf-anr ghaqgar poeq bifnaeq ngae, aqgaf yarkmr yawsanr ghaq-anr aqyawfmaf ghawqmya jeq tor-eu mae. Jeqnan nan shaq oe-awr mrle-euq deuq naqliq tiq laf mr-euq taefmae. Ngamaf-aq, nan ga-aer nantsar lawq lawq-aer mr-euq ma. Aerkhawf, nawr ghaqgar poeq biflaf ngae, tiqkawv myavni taef-aer biflaf-eu nga laer aer-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq lafkhoer tiq ghaq-anr aqgaf yarkmr yawsanr ghaq heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Nawmaf-anr ngar maershuir shuir-eu maqngeur. Tiqnan-euq ghaqgar poeq pyur marbyav tiq byav sawv-awr mr-eu gharduq, nawmaf nuima tsaq-euq mae. Nymq-mr nawmaf-euq ghaqgar poeq yur-awr ghof-ir-awq. Mr shaqshaq le-euq tsawrhaq heudeuq-anr khawf, nawmaf-anr bif-eu myavni ngar bifmawf-eu nuima anr-eu ma. Ngaq-euq pyur ngar noeq-eu lof-aer maqbif khmq taq lor. Ngar aqcawq-anr ghawqmyani bifmawf-eu nuima anr gar, nawmaf myavnav-eu nya lor laer aernaeq-euq mae. Khoergar durni, heuzir-anr aqcawq maeqhu jawr-eu tsawrhaq, aqkar karzir-anr aqcawq maeqnan yajawr-awr, heuzir-anr aqcawq maeqnan jawr-eu tsawrhaq, aqkar karzir-anr aqcawq maeqhu yajawr taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Tiqmir-aq, tsawrhaq-anr bosav luf-eu nymr tiq nymr-anr ngar dawqdae gha-ir ngae, Tormav laer myanr-eu tiq ghaq, aqyawf-euq kuvlawv-anr nae aqza za laer oedov-awr, ngaq naeq-aer dawq ngaeqcawq mawf-eu mirnae, ngaq-euq maeqnan tae mir laf-euq mae. Tiqdawq nyiqdawq ngaeqcawq ghaq nar, ngar arkhof heumyani byanlar-euq gar hawr-eu Kalizaq pyeuflar nar, Miqyaer laqkhaq caer taef-a lor laer narhaq lar-euq mae. Tormav khoerlof-aer narhaq lar-eu khoer-aq, ngaq-euq gharduq zanqler duq maqjav-a. Shiryuf-anr Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu lof-aer, arkhof khawvlar-euq deuq khoerlof-aer narhaq lar-eu ghawqmya pov gaq haw-euq ma. Yaqyaer dar-eu tsawrhaq deuq, tawq-anr ur-eu tsawrhaq deuq narhaq lar nya-eu mae. Arkhof khawvlar-euq tsawrhaq-aq, Miqyaer-anr siqnya-eu jeq nawq nawq-ir-awr, Miqyaer-euq gar mr-eu aryamq maqpar ngeur mae laer jan-eu mae. Tormav nganyaf aryamq tiqkhaeq yur-awr, Jarlif lafkhoer anr-eu tsawrhaq deuq lafkhoer dzeurlar ngae daeflaeq-euq mirnae, Miqyaer-anr siqnya-eu jeq nawq nawq-ir-euq nga laer noeq-eu tsawrhaq deuq-anr povtser-euq mae. Aerkhawf, ghawqmya nan dzaq-eu laqkhaq hawr-eu kawqtaf-eu tsawrhaq pyeuf-eu Saqgaer, aqnyaf-aq dzeurlar ngae aqjox-aer pyeuf yaf-euq khawf, Miqyaer-anr jan-eu jeq-anr tsergeuf-eu mae. Yeqsur nae jamaeq-eu aqgaf yarkmr lafkhoer gar mr-eu tsawrhaq deuq-euq garkawv yawjeq majeq dawq-anr nganyaf haw-euq ma. Yawnaf-aer mr-ir-euq deuq-aq, aqgaf yarkmr-euq yawsanr gharduq gar mrmyaq dzaeqnya-eu mae. Aerkhawf, arnan ba hawr-eu mr-ir-euq deuq khawf, yarkmr yawsanr ghaq-euq ghaqgar poeq tiqkawv myavni za-euq mae. Aqgaf yarkmr-euq yawsanr-aq, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqmir-a laer noeq-eu mae. Aqdui dzeurlar ngae aqjox-aer daef yaf-awr, nymq-mr aqjox-aer daefluf-eu aryaer maqhuiq-a. Miqyaer-aq, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq aqdui-anr maeqnaeq-eu gharduq lofluf-awr, aqdui-anr aqyawf naeq-aer cawq bi cawq mawf duidui-eu mae. Aqda-or, nawr ghawqshaq gaq-eu jeq-anr ngamaf zanqler mir-a. Nawq nae iqbax pyaeq-awr, nawq naeq-aer pardaef taf-eu gharduq, nawr jawrgar aqmyanluf lar nya-eu mirnae guiqlanq huiqmir-a. Aqcawq yawdaef daef gar cawba-eu gharduq, ngamaf-anr nawr zmq nya-euq mirnae guiqlanq huiqmir-a. Kali-anr nawq-euq daefzir nymq-mr bif-eu khoer-aq, mqmaq maqbyav zarzir bibov sav-eu gharduq mae. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mir baebae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer, uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawr tsawrjeuq dawqtawvluf, uqbae mirbae bae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzae nya, deuv mq bif-awr cardawq car. Miqyaer-or, ngar nawr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzae nya, deuv mq bif-awr cardawq car. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Deuv mq bif-awr cardawq car. Uqduq tanq ma, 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 uqduq tanq ma.